Hola a todos, esta semana vamos a tener una aventura maravillosa. Nos vamos a acampar a 5 metros de distancia donde estamos ahora mismo en el jardín. Y digo maravillosa porque muchas veces cuando nos habituamos a un lugar en el que vivimos, en el que todo se vuelve nuestra rutina cotidiana, dejamos de percibir y de ver todo lo que nos rodea. Y para mí la fotografía es una herramienta increíble, bellísima para volver a conectar con el presente, con el ahora y estar atentos a todo el universo que hay alrededor nuestro. Por suerte vivo en medio de la naturaleza, todo este jardín lo he sembrado yo y alrededor de mi casa hay 480 árboles que sembramos con una empresa que se llama Bosque y Ciudad y que ya están creciendo y están empezando a dar frutos y me están llegando pájaros que antes no veía. Así que este video es para mostrarles, aprovecho y les paso de una vez algunas imágenes. Esta especie es una ave endémica de Colombia. Su nombre, si mal no recuerdo, es Catamenia analis. Y es un semillerito muy lindo de las alturas colombianas. Así que no les adelanto nada más. Espero que les guste mucho este video y nos vemos después de esta breve introducción. ¿Recuerdan que en mi último video de viaje perdí las llaves de la moto? Bueno, pues les cuento que como no tenía repuesto, me tocó importarlas y se supone que desde el momento en que las importé van a tardar 2 meses en llegar aquí. Ya ha pasado un mes, así que es cuestión de otro para poder moverme en la moto nuevamente. ¿Y recuerdan que el sleeping pad que compré para acampar me había salido defectuoso y que tuve que mandarlo a Estados Unidos para que me dieran uno nuevo? Pues bien, hoy también quería acampar en el jardín para probarlo y contarles qué tan cómodo dormí y si vale la pena que ustedes se hagan a uno igual. Y por otro lado, quería hablarles brevemente de ese pajariño que vimos en la introducción a este video, Catamenia analis, y como les comenté, es un semillerito de los Andes. Son comunes en áreas agrícolas, páramos, pastizales y juncales. Se mueven en parejas o grupos. Se congregan donde hay alimento, básicamente granívoros. Anidan entre pastos o chusques y su nido es una taza de pajas. En donde vivo es común verlos en los bordes de carreteras destapadas y el que vieron en las imágenes que capturé es probablemente una hembra o tal vez un macho juvenil. Estamos listos para acampar. Va a caer al parecer un aguacero. En Bogotá sin duda está cayendo durísimo. Ojalá acá no me coja. Pero bueno, voy a terminar de alistar cosas, ponerme una chaqueta y a ver si ahora en la tarde podemos ver algo, pero no veo así que vaya a haber mucha actividad. Igual, mañana en la mañana vamos a pajarear todo el tiempo, así que nada, por lo pronto terminar de guardar cosas, alistar, bla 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 y ya nos vemos. Oigan, en este camping estoy haciendo trampa, obviamente, pues las facilidades que tengo con mi casa al lado. Me voy a hacer un tecito y un poquito de leche de almendras, un poco de leche al estilo inglés el té. y, y estoy cruzando dedos para que no llueva, porque de verdad quiero prender un fuego y como contemplar un poco la noche y dormir por primera vez en el jardín de mi casa. Nunca había dormido acá. En cuanto a fotografía, hay cero actividad de aves, pero lo que les decía, mañana sí vamos a estar en esa y sé que les voy a poder mostrar varias cositas. Ahorita más temprano estaba viendo mucha actividad de abejas en las flores, en un abutilón de allí, ahorita se los muestro. Y con el lente macro las capté y las vi, bueno, las imágenes que les estoy enseñando ahora. Hermoso. A eso me refería en la introducción del video, con que no nos damos cuenta en nuestra vida cotidiana, todo se normaliza.
y a mí la cámara me devuelve una vez más como a observar y ver todo el universo que nos rodea. Qué rico un tecito, me lo voy a tomar con muchas ganas acá. Quería irme a dormir y despedirme leyéndoles un poema de mi último libro que publiqué hace 2 años. Y este poema se llama Palabras y dice: a veces fulgen chispas entre ellas, y aunque solo son símbolos y oídos necios al que viva otro planeta. Pero, ¿quién no vive otro planeta? Han formado parte de los viajes y han brindado al cabo risas, lágrimas, rabietas. Hay cierta paradoja en que, gracias a las letras, se pueda nombrar al vacío silencioso, al mismo al que el ruido accede y que él, a su vez, ni lo omite ni amonesta. Lo cierto es que entre más bulla circule, más bello luce a causa de su ausencia. La palabra apunta, mas el silencio acierta. Lo que no se dice habla, y lo que habla muchas veces yerra y se tropieza. Las palabras son el arco, el silencio, la diana y la saeta. ¿Oyeron el búho? Ese pip, pip. Ese búho no estaba por acá antes, oiganlo. Y llegó hace como un mes aproximadamente. Bueno, ahora sí los dejo, me voy a dormir. Chao, nos vemos mañana temprano. Buenos días, ¿cómo amanecen? ¿Cómo están? Les cuento que no dormí muy bien, no por la colchoneta ni nada, sino por el terreno. Estoy muy inclinado, entonces pues me voy para hacia abajo, hacia donde está la inclinación. Es decir, la inclinación está hacia acá. Entonces me rodaba por la noche. En cuanto a el aislante, el sleeping pad, bien, yo había visto muchos reviews de que no era muy cómodo. Para el frío es excelente, o sea, no sentí la más mínima pérdida de calor. Una delicia. Y en cuanto a comodidad, no me pareció grave. O sea, yo todo lo que había visto que me preocupaba un poco, cero. Si uno lo infla demasiado, sí se vuelve incómodo. Y cuando uno se va hacia los bordes, como que se siente que se va a caer.
Entonces no hay que inflarlo tanto, sino dejarlo en una inflada no tan templada. Pero, o sea, yo sé que si duermo en un sitio plano, normal, voy a dormir bien, voy a dormir cómodo y sobre todo no voy a tener frío, que ese es mi... Por eso lo compré sobre todo, porque es el, pues, o sea, es el sleeping pad que menos frío o que menos calor pierde. Entonces eso les cuento. Me desperté muchísimo, etcétera. Pero bueno, lo otro es que ayer dañé mis gafas, las pisé, estaba guardando cámara, haciendo vainas, moviéndome y puse las gafas en el suelo. Le rompí la patica, entonces me toca ir a Bogotá a arreglar ese tema hoy porque sin gafas grave. No veo nada, entonces eso les cuento, listo. Entonces me voy a poner a tomarme mi café mañanero, que sin eso no soy nada, y nos ponemos a buscar bichitos, a pajarear, a tomar fotos. Y entonces ya los veo en un ratico que me despierte del todo. Eureka. Acabo de tomarle fotos y unos videos muy cortos a Lesbia Victoriae, un colibrí que me encanta. Tiene la cola larguísima, como se podrán dar cuenta, y él, cuando pelea con otros colibríes, chasquea la cola porque al final la colita se le abre como en dos partes y la chasquea como un látigo en el aire cuando está peleando con otros colibríes. Los colibríes, como Lesbia Victoriae o Encifera encifera o el que quieran, son nectarívoros, lo cual quiere decir que se alimentan de néctar, pero también se alimentan de, digamos, un 20% de su dieta o 10% más o menos es proteína. Cazan mosquitos también. Son muy lindos a mí. El canto de esa ave me encanta, de ese colibrí. Y qué lindo que les encantan las fucsias, que es donde están viendo o vieron las imágenes. Esas flores las liban muchísimo los colibríes y los frutos los toman las mirlas, los toman las tángaras escarlatas, otros tipos de tángaras también, en fin, divino, qué lindo. Vamos a ver qué más nos encontramos por acá. Vine a sentarme en el porchecito de la casa porque sé que es cuestión de tiempo para que aparezcan las diglosas, los famosos pinchaflores, también les dicen carboneros a este tipo de diglosas, que es la diglosa humeralis. Ellos, si se fijan, ahorita que yo sé que van a aparecer, tienen el pico, al final del pico tienen una curvatura muy filuda, por eso les dicen pinchaflores, y ellos toman el néctar desde arriba de las flores. Entonces son pájaros también muy lindos, y estas particularmente son cero tímidas. Yo acomodé todo acá, lo sembré todo para tener vista desde, pues desde donde estoy, acá en el porche de la casa. Y, uy, esperen, creo que ahí llegó una. Vamos a ver. Sí, por ahí está, por ahí está. Está parada sobre el abutilón. Los abutilones también les encanta. Ah, qué linda. Qué linda.
Me encanta cuando en las fotografías queda limpio el fondo y al frente queda el pájaro y el fondo todo difuminado. Les digo que pues las diglosas se la pasan acá todo el día, entonces pues yo sabía que tarde que temprano las iba a ver. Oigan, acaba de aparecer el turpial, le alcancé a hacer un video corto en la parte del bosque que sembré. Ya está recogiendo, como les había dicho antes, frutos de los árboles sembrados, que son todos nativos. Ese pájaro, a mí me encanta el turpial montañero, su canto es una hermosura. Por acá yo tengo un audio para que lo oigan, lo voy a poner ya mismo. Y los colores, el amarillo encendido de ese pájaro es, pucha, me encanta, es de mis aves favoritas como canta, y el canto es durísimo, suena desde muy lejos, es muy fácil de identificar porque su canto es muy particular. Por supuesto no podían faltar las mirlas son unos pájaros muy exitosos, están en todas partes de Colombia, uno las ve, es lo que más se ve cuando uno empieza a observar aves, lo primero que empieza a notar en todas partes son las mirlas. Les voy a contar un tip para reconocer a las mirlas macho y separarlas de las hembras. Las mirlas macho tienen un anillo dorado en el ojo, como en este caso del video. Ellas son las machos, las hembras son todo el ojito café, no más. Las mirlas también, como les había dicho, les encanta el fruto de las fucsias. Y este macho pues llegó a tomarlo, por supuesto. Son pájaros que en el mundo de los pajareros pues no le damos como mayor relevancia, pero que como todo, si uno lo detalla, lo ve, las mira, son muy bonitas. Aparte que las mirlas me mantienen limpio el jardín porque a ellas también les encantan las lombrices, y cuando llueve mucho en el pico se llevan docenas de lombrices, entonces mantienen toda esta parte del jardín sin ningún bichito, pues sin lombrices, sin nada. Las mirlas se las tragan todas. Bueno, para finalizar quería mostrarles este par de libros. Los mamíferos de Colombia, este lo compré hace poco, salió el año pasado, 2025, muestra las huellas de los mamíferos para poder identificarlos. No, una hermosura de libro. La editorial se llama Encifera Encifera. Lo he estado chequeando, hermoso, hermoso, vale la pena tenerla en la biblioteca. Y este, por supuesto, de la avifauna colombiana de Fernando Ayerbe. Esta es la cuarta edición, si no me equivoco creo que ya van por la quinta. Ambos libros traen códigos QR para obtener más información de cada una de las especies que uno está interesado. Y esto es una bestia de libro, las ilustraciones son hermosas, Fernando mismo las pinta. Yo estuve en el lanzamiento de este libro, él me lo firmó y todo, está dedicado, entonces es mi orgullo del libro. Se los recomiendo muchísimo para observar aves, para observar naturaleza. Importantísimo tener este tipo de libros para aprender, para conocer más y para disfrutar todavía más todo el entorno que nos rodea. Así que bueno, eso fue el video por hoy. Si les gustó, ya saben, suscríbanse, compartan el video, coméntenlo, denle like y nos vemos en una próxima. Chao, chao.